Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ актуалра змоу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Иааигәахоит анашана зцу аамҭа, ашықәс ҿыц. Аныҳәа аламҭалаз ахәыҷқәа рзы аҳамҭа бзиа, аԥсышәала ицәажәо интерактивтә планшет «Аилаҷҷа». Ахәыҷқәа рзы даҽа ҳамҭак, аԥсуа бызшәа ирмарианы аҵаразы, анимациатә видеоролик «Луман идунеи» иааиуа ашықәс азы иӡыргахоит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови ҭелла еиҿцәажәеит. Сергеи Лавров Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иааиуа ашықәс ҿыц идиныҳәалеит. Агәыӷра ааирԥшит 2024-тәи ашықәс азы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа арҿиара амҩа ишаныло ҩ-ҳәынҭқаррак рмилаҭқәа реизҳазыӷьаразы. Аслан Бжьаниа Сергеи Лавров ҭабуп ҳәа иаҳәо иааиуа ашықәс ҿыц идиныҳәалеит, Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа аҵак ду шамоу наҵшьны. Ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳауаажәлар ирыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иҳаҩсуа ашықәс ҿыц ахҭыс хадақәа ирышықәсан. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы ҳаидгыланы имҩаԥаагаз аусуразы. Аамҭа иаҳнарбоит иааиуа ашықәс зеиԥшрахо. 2024-тәи ашықәс апроект ҿыцқәа ирышықәсхааит. Ҳамч-ҳалша зегьы аҳәынҭқарра аргылара иазаҳкааит ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ҳазҭало ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит Урыстәыла Афедералтә Еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини. Иҳаҩсуа ашықәс Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ззырӷәӷәо хҭысла ибеиан. Сақәгәыӷуеит, ҳазҭало ашықәсазгьы ҳаизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ҩ-ганктәи аусеицурақәа шрыцаҳҵо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Лаша Ашәба ҳазҭало ашықәс ҿыц идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Алан Алборов. Адныҳәаларақәа аауеит Урыстәыла. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ҳазҭало ашықәс ҿыц идырныҳәалеит Урыстәыла Афедералтә Еизара ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини. Иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Алан Алборов Лаша Ашәба ҳазҭало ашықәс ҿыц идиныҳәалеит. Лаша Ашәба даҽа хҳәаак ҟаиҵеит. Сколлегацәагьы саргьы ианакәызаалакгьы ауаҩы дзырҟьалаша аҳәамҭақәа ҳәа акагьы ҟаҳамҵацт. Аҭакԥхықәра ҳхы иадхны аҽаӡәы идҳамҵацт. Апарламент акәын аамҭақәа зегьы рзы атәыла аҩнуҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы аҭакԥхықәра здыз ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Пицундатәи аҳәынҭқарратә аԥсшьарҭаз аиқәшаҳаҭра аратификациа азура ашьҭахь Жәлар Реизара адепутатцәа рыкәша-мыкәша иҟоу ацәажәарақәа инарымаданы иҟаиҵаз ахҳәааҿы. Егьырҭ атемақәа рахь. Ԥхынҷкәын 27 рыҽны, Аҟәа ақалақь, наӡаӡа лымҩан инхоз Софиа Олейник аҩны ддәылҵны дцеит. Убри аамҭа инаркны лхабар уаҳа аӡәгьы имаҳацт. Убри инамаданы лҭынхацәа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа арзаҳал аларҵеит. Лҭынхацәа аҳәара ҟарҵоит, лхабар здыруа аӡәыр шәыҟазар, адырра ҟашәҵарц абри аҭел аномер ала: 712 63 13. Хочу обратиться ко всей Абхазии, ко всем неравнодушным гражданам. 27 декабря, предположительно, около 6 вечера, моя двоюродная сестра Олейник София Валерьевна вышла из дома в направлении улицы Эшба, и с тех пор никаких новостей о ней мы не можем найти. Возможно, она находится в нездоровом состоянии, с изменённым сознанием. Она может не помнить, не ориентироваться в пространстве, может быть испугана, может где-то прятаться. Пожалуйста, если вы видели Софию, её приметы: высокий рост, почти 1,80 м, она была одета в чёрную джинсовую куртку с надписями яркими на спине, в светлой водолазке, в чёрных широких джинсах, в чёрных лоферах, распущенные длинные волосы. Если вы обладаете какой-то информацией, пожалуйста, свяжитесь с нами. +7 940 712 63 13. Или обратитесь в МВД. Иааигәахоит зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшу ашықәс ҿыц. Хәыҷи-дуи рзы ари иреиӷьу ныҳәоуп. Ҳазҭало ашықәс агәылшьап иашықәсоуп. Изеиԥшрахозеи? 2024-тәи ашықәс ҳажәлар аԥылара ргәы ишҭоу сколлега Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳхәыҷы аахыс иаҳдыруеит, зегь раасҭа инашаноу аныҳәа ашықәс ҿыц шакәу. Мышкагоуп. Хымԥада, ҳнықалақь аныҳәатә маҭәала аҽеиланаҳәахьеит. Уи аиҳарак убарҭоуп уахынла амш аилашәшәымҭаз. Ана-ара ԥшшәы рацәала ақалақь лашоит. Усҟан ауп аиҳарак аныҳәа ануныруа. Аҟәа уахынла џьара ихараӡоу, илакәтәылоу ахь уи ианагоит, ассирқәеи анашанақәеи ахьырацәоу. Аҳнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿ игылоуп аԥсаӡ хада. Иара харантәилагьы убарҭоуп. Уи ҩычоуп хкы рацәала ахәмаргақәеи алашарбагақәеи рыла. Хәыҷи-дуи уи рылаԥш адхалоит. Елинеи Лилианеи еиҳәшьцәоуп. Уажәнатә Аҵаа Бабаду аҳамҭақәа рзааигахьеит. Ашықәс ҿыц шәҽазыҟашәҵахьоума, ҳамҭақәа шәоухьоума? Аиеи, исоуит. Иарбан ҳамҭоу бара ибырҭаз? Сара исырҭеит акружка и абарелина. Уи бара ибҭахызоума аҳамҭа? Аиеи, абри сҭахын. Бара? Саргьы убри сырҭеит. Аҩны аԥсаӡ лашәырхиахьоума? Макьана мап. Шәа шәоума изырхио? Аиеи, ҳара. Аԥсаӡ хада ахьгылоу аҭыԥ ахь шьыжьнаҵы иааиуеит имаҷымкәа ауааԥсыра. Араҟа иҟоуп аҭагылазаашьа рфотосахьақәа ҭырхырц азы. Ахақәиҭра ашҭа иаднаԥхьало рацәаҩуп. Ара ахәыҷқәа иссиру ашықәс ҿыц азтәи алакә иагәыланагалоит. Дара маӡала иаҳзеиҭарҳәеит асалам шәҟәқәа шырыҩхьоу, аҳамҭақәагьы ишырзыԥшу. Сара исҭахуп аҳамҭазы ашықәс ҿыц апланшет. Избан апланшет залухыз? Быздырӡом. Аԥсуаа лымкаала рҽазыҟарҵоит аныҳәақәа. Уажәшьҭа итрадициахеит асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи абаҳчақәеи икәалыкәаџьо лашарбагала архиара. Акадраҿ ижәбо Есма Ԥачлиаԥҳа декораторуп. Дзыдгылоу адәқьан «Домино» лнапала ашықәс ҿыц азы илҩычеит. Иубарҭоуп лнапы иҵылхуа аԥшӡара бзиа ибаны дшазнеиуа. Даара аџьабаа ацуп. Абри аԥшӡара ижәбо зегьы иацу ашьҭахь, аҩнуҵҟатәи аусқәа зегьы иҳамоу аӡәгьы издырӡом ҳа ҳада уи ак. Уи азыҳәан ишәасҳәар сҭахуп, пату ақәышәҵала аԥшӡара аныжәбо, шәавымсын, шәпатреҭ ҭышәхла иԥшӡаӡа. Есма хҩык ахәыҷқәа дрануп, занааҭла декономиступ, аха мышкгьы ари ахырхарҭала аус лмуц. Избанзар, лгәы зызцо, иахьа дызҿу аус ауп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз лара қәҿиарала 10 проектк аус рыдылулеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз имаҷҩымызт лусумҭақәа збаз рахьынтә ргәы ишақәшәаз лазҳәоз. Даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳзыԥшын, избан акәзар, гәыкала иҟаҵоу апроект иԥшӡахамхар ҟалаӡом. Апроектқәа «Домино» ҩ-филиалк, апроект «Ривьера», апроект «Верона» салон, убас еиҭа «Гал» аиолка. Иазгәаҭатәуп Есма лзы «Гал» аԥсаӡ архиара иҿыцу ак шакәыз. Уаанӡа ус еиԥш апроектқәа лыдылкылаӡомызт. Лажәақәа рыла, уи даналагоз лгәы хыҭ-хыҭуан, аха иахьа лусура лҵшәа «Гал» ауааԥсыра рыгәқәа ргәырӷьоит, аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥнаҵоит. Уи Есма лзы акырӡа аҵанакуеит. Лара иазгәалҭеит лгәы ишҭоу аус лыцызуша агәыԥ аиҿкаара. Галтәи аԥсаӡ қалатә иолкоуп. Уа иаҳа ауаа, акәамаҵамарақәа иҟоу зегьы рбар рҭахуп. Ҳаннеигьы, изакәи иҟашәҵо, иаҳшәырбар ауеи, абри закәи иҟашәҵо, ҳагәра ргаӡомызт. Ҭакԥхықәрала сазнеиуеит, избан акәзар, ишысҳәаз, апатреҭ ишану ала убыс иҟалароуп. Алҵшәа бзиа алҵит, ауаа исзасуа, СМС-кақәа сзаарышьҭуа, иҭабуп ҳәаны, сџьабаа мыӡит ҳәа сҳәар сҭахуп. Галтәи аиолка мышкала ҟаҳҵеит. Асааҭ 7 рзы ашьыжь ҳалгеит ари аиолка аҟаҵара, избан акәзар, ҳазлагаз ибжатан иаанҳажьыр, ауаа инеины ибжатан ирбар, убысгьы ҳҭахӡамызт. Аиолка 7 метрак ыҟоуп. Агьежь иацу, ирԥшӡашәа хыхьшәа иамоу, уигьы 7 метрак ыҟоуп. Сақәгәыӷуеит Гал ахадарагьы даара ишыргәаԥхаз, гәыкала иҟаҵоу аус иргәамԥхар ҟалаӡом. Сҭаацәа срылҵны уахынла абри зегьы ԥысҟоит, исшәуеит, бзиа избоит азыҳәан ауп, мамзар уи ала бзиа умбозар ари аус унапала укыр ҟалаӡом. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сҩызцәа, исыдгылаз сҭаацәа, хәыҷқәа. 2024-тәи ашықәс ииаҵәоу амҿтәы гәылшьап иашықәсуп. Убри аҟынтә, аныҳәатәи шәархиараан ихымԥадатәины иҟазар ауп акәац лыхқәеи аԥсыӡ лыхқәеи, иара убас гьамала иацоу афатә хкқәагьы. Агәылшьап бзиа иабоит аҳалалра, абарақьаҭра. Иазгәаҭатәуп иара ишазгьамоу ашәырқәа, убри аҟынтә аишәаҿы урҭ рыҟазаара хымԥадатәиуп. Ҳзыҿцәажәаз иазгәарҭеит ҷыдала аишәа чыс ишазнеиуа, уи ишазхәыцхьоу, аха иаҳа ԥыжәара зырҭо амилаҭтә чысқәа роуп. Аԥсуа чыс аԥхьа иргыланы, ҳәарада, агьыс, ашықәс ҿыц азын зегьы иҟарҵо асалаҭ оливье еиԥш. Агьыс ачысқәагьы, нас, макьана уамак ҳааҭгыланы ҳазымхәыццызт, аха иҳалшо ала, аиашазын уажәоуп ҳанааи, аԥхьаӡа ҳазҭгылаз абра ауп. Ибзиоуп сгәахәуеит, ҵыԥх аасҭа сынтәа еиҳа ирацәоуп. Ашықәс ҿыц азын агәабзиара, агәамч аԥхьа иргыланы. Для стола всегда и традиционные салат оливье, есть и абхазские блюда, конечно, хачапури обязательно, ну, торты, сладости, угощения для гостей. В интернете всегда есть интересные рецепты, украшено очень интересно нашим фруктом киви. Вот есть такое блюдо в виде дракона, и как раз верхняя часть именно из нашего вкусного киви. Вот это вот хочу, да, хочу попробовать. Всех хочу поздравить с Новым годом. Конечно, особенно важно, мы, жители Абхазии, как никто знает, что главное на земле — это мир, мирного нам солнечного неба над головой. Всем здоровья, счастья в наступающем новом году, чтобы детки были здоровы, родители счастливы, и всё было прекрасно. Как ты планируешь провести Новый год? Где будешь отмечать? С друзьями, скорее всего, либо с родителями. Это здесь, на площади? На площади. Адунеитә мифологиаҿы агәылшьап ижәытәӡатәиу аԥсаатәқәа мамзаргьы аԥстәқәа ирхыԥхьаӡалоуп, избанзар еиуеиԥшым аформақәа аман иаҳԥылоит. Аԥсуа мифологиаҿы агәылшьап шамахамзар ххык мамзаргьы быжьхык аман ауп ишаабо. Изеиԥшреи аԥсуа мифологиаҿы агәылшьап ҳәа уаҩ изҵаара ықәиргылозар, зны ибзиан иаҳԥылоит, зны ицәгьаны иаҳԥылоит. Агәылшьап ахаҭа амчра дуӡӡа иамоуп, ҳәарада, иаанарԥшуа. Аха адунеитә мифологиа иҿырԥшны ҳанахәаԥшлак, агәылшьап еиҳарак хык аманоуп егьырҭ ажәларқәа рыҟны ишаҳԥыло. Агәылшьап ашықәс ианакәзаалак ибзиан, иманшәалан ажәлар рзыҳәан. Абри ахшыҩҵак аҳәоит мрагыларатәи амифологиаҿгьы, аԥсуаа ҳҟынгьы ус иҟоуп. Ҳәарада, иҵоурам хаҿсахьаны, аха афырхаҵа ицәырҵрала, ихада ицәырҵрала иаразнак иаҳбоит уи аԥырхага шыҟанамҵо. Агәылшьап аԥсуаа ҳмифологиаҿы бзиараӡак иадҳәалан иаарԥшымзаргьы, иара иамоу аҟәышра, иара иамоу абзиара, иамоу амчра, сгәы иаанагоит, ҳазҭало ашықәс ҿыц азыҳәаны, 2024-тәи ашықәс аԥсуа жәлар ирзаанагап ҳәа, иҵегь агәамч дуӡӡа, ахшыҩ дуӡӡа, усгьы ажәлар иҳамоуп, адоуҳа дуӡӡа ҳамоуп, егьырҭ иаҳҳәар ҟалоит, адунеи аҿы иқәынхо ажәларқәа зегьы раҵкьысгьы адоуҳа змоу, ахшыҩ змоу, ауаҩра-аамысҭашәара змоу аԥсуа жәлар роуп ҳәа, уи хырҽхәараӡам, уи ус ишыҟоу ажәларгьы ирдыруеит, егьырҭ ажәларқәагьы. Абзиарақәа ҳзаанагоит, ҳәарада, иаҳзыԥшуп, избанзар иаргьы сынтәа амҿтәы гәылшьап ҳәа иԥхьаӡо. Амҿы, ишдыру еиԥш, ари адунеи аҟны ажәларқәа раԥхьа инышьақәгыло ахаҳә ашьҭахь аус здыруаз амҿы акәын. Ус анакәха, амҿгьы аԥсуаа ҳдоуҳа иадҳәалоуп. Агәылшьап илакәтәу хаҿуп, уи аӡәгьы имбац, аха уи азы адунеи аҟны зегь раасҭа аҳәамҭа рацәа ыҟоуп. Уи ашықәс азы ииз аԥстәы аҟазшьа ныҟәигоит. Абас ихәыцуеит астрологцәа. Ари ахшыҩҵак лырҵабыргуеит Дифа Габниаԥҳагьы. Лара агәылшьап ашықәс азӡеит. Лажәақәа рыла, уи зырҵабыргуа аҟазшьақәа ларгьы илылоуп. Агәылшьап ашықәс азыҳәан сиит, агәылшьап, абарҭ астихиақәа ртәы анаҳҳәоз, амцагьы аҿыҵҟьоит рҳәоит, агәылшьап ҟазшьа ҷыдас иамоуп, иаразнакала иҵҟьоит, амца еиԥш иҵҟьоит. Аха ацәгьара ахаан агәы иҭанакӡом, уи сара схаҭала издыруан. Агәылшьап ашықәс азыҳәан еиқәазгьы маҷыҩӡам, ҳәарада, ҳазегьы ҟазшьала ҳаиԥшӡам, аха иаразнакала ирҳәоит, абри ҳҟазшьала нас еиҳа хәыҷык ҳҟазшьа џьбароуп. Аҟазшьа аныџьбахалак, ирҳәоит, абри агәылшьап ашықәс азы изыр ҟалап рҳәоит. Аха егьырҭ адыргақәа зегьы ҳреиӷьуп, ҳашықәсоуп, ус анакәха, аманшәалара зшәоу агәра ҳго. Аныҳәа рҽазыҟарҵеит ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи. Хәыҷи-дуи рзы ашықәс ҿыц иреиӷьу ныҳәоуп. Уи иацуп алахҿыхра, агәырӷьара. Дарбанзаалак ари аныҳәа лымкаала иҽазыҟаиҵоит. Ишыжәбаз еиԥш, аҳҭнықалақь ԥшӡоуп, иблахкыгоуп. Араҟа иаҳбо аҭагылазаашьа иҳаилнаркаауеит 2024-тәи ашықәс аԥылара ишазыхиоу. Ашықәс ҿыц ӡарак ала ԥынгыл амам изырхоит, аҿа еибыҭан иара атәала, абла гәыӷрақәа ҭыԥхоит. Ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, зегьы-зегьы агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа ишәыманы, аизҳара шәыманы. Ҽаанбзиала! Ашықәс ҿыц аныҳәақәа зегьы иреиӷьасшьоит, угәалаҟара шьҭыҵуеит, даара бзиа избоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, агәалаҟара бзиа. Сҩызцәа снеир иаазыԥшуп, аԥсаӡ архиара иаҿуп, баба дугьы уахь дызгоит, уи дласуп, зегьы дрыхьӡоит. Сара ақыҭахь исҭахуп, ашықәс ҿыцгьы уа ҽакуп, сара уаха сышьҭалаӡом, асы ҳахкын ишьҭалаӡом. Дазааит баба ду са сны, нас кәасаб, нас аԥсаҭак сыҳәара. Ҳгәырҩақәа, ҳхьаақәа ҳхашҭуа, шәааи, аҩызцәа, исыцышәҳәала ари ашәа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, иааигәахо 2024-тәи ашықәс шәара шәзы, егьырҭ зегьы иреиӷьхааит, ишәзаанагааит агәабзиара, агәырӷьара, агәҭынчра, шәыгәҭакқәа зегьы наӡалааит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Сабшала»-азы. Ахәыҷқәа рзы аҳамҭа бзиа, аԥсышәала ицәажәо аинтерактивтә планшет «Аилаҷҷа». Абри еиԥш аҳамҭа аҟаҵара рылшеит аҳәынҭқарратә бызшәатә аполитиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Апланшет «Аилаҷҷа» рхы иадырхәар рылшоит 3 шықәса инацны зхыҵуа абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа, иара убасгьы абызшәа здыруа ражәаҳәа арҭбааразы. Ицәажәо ахәмаргақәа ахәыҷы иааӡараҿы акырӡа ицхыраагӡоуп, уимоу абызшәа арҵараҿгьы хәарҭара рылоуп. Акадр аҿы Гәында Кәыҵниаԥҳа лнапаҿы илку раԥхьатәи аинтерактивтә рҵага апланшет «Аилаҷҷа» ауп. Ахәыҷқәа рлогикатә хәыцра, ажәақәа рдырра, ргәынкылара иацхраауеит, уимоу иҩычоуп сахьа ԥшӡала, иласуп, имариоуп. Ажәакала, ахәыҷы даднаԥхьалартә илахҿыхны иҟаҵоуп. Апланшет аҿы ахәмарра мариоуп, иаҿактәуп. Анаҩс, асахьақәа ирықәыӷәӷәо ахәыҷқәа ирҵалоит ргәы мырҿыӷькәа, иазыӡырҩлоит аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыхьӡқәа, ажәеинраалақәа, ацуфарақәа, ашәақәа. Гәында Кәыҵниаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит, насгьы лабҿаба иаҳлырбеит уи аусушьа. Ахәмарра уаналаго, раԥхьа абри аамухуеит абас, ианаамухлак, иара ақәыӷәӷәара уалагар улшоит, абас ҳақәыӷәӷәоит. Шәыбзиа, сҩыза хәыҷы, сара уҵага ҟәыш соуп, аԥсуа бызшәа даара бзиа избоит, уааи, ҳаицыхәмарып. Ари абжьгьы игәалашәоит, иара асахьагьы ибоит, ажәагь ахьӡгьы иаҳауеит, абас иоуп. Нас даҽакы иаҳҳәап, ҳазхәыцып уажәы даҽакы. Ахәмарра «Аилаҷҷа» иҳахшәаап азҵаарақәа рҭак. Иарбан ԥстәу ауаҩы иҩызоу? Ииашоуп, иаҭахцап ҳахәмарра. Иарбан ԥстәу ашьха ахалара бзиа избо? Ахәыҷы азныказы изымдырыр иаҳҳәап, даҽакы дақәыӷәӷәар. Иашаӡам, аха иҵегь ҳахәмарра иаҭахцап. Апланшет «Аилаҷҷа» иааизакны функциак амоуп. Иаҳҳәап, иаҳҵап аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыхьӡқәа. Ахәмарра «Аилаҷҷа» иҳаԥшаап азҵаарақәа рҭак. Ахәмарра ари зыбжьыда? Иаҳҵап аԥсабаратә цәырҵрақәа ирызку ажәеинраалақәа, ацуфарақәа «Урызхәыц» иҳәа аҭак, еицаҳҳәап аԥсуа шәақәа. Аԥсуа шәақәа, ари ахәыҷқәа бзиа ирбо мультфильмқәа, аԥсшәа ахьеику амультфильмқәа рҟынтәи ашәақәа рыла ишьақәыргылоуп, дара иацырҳәоит, ирдыруеит ибзианы, ацуфарақәа уи рхәыцшьа, рхәыцра иацхраауеит, аҭак аҟаҵара иазхәыцуеит, иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҳамҭа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иҵегьы ас еиԥш иҟоу рзыҟаҳҵоит арҵага хәыҷқәа. Ари ахалҵон аурыс театр актриса Лаида Ҭырқьԥҳа. астудиаҿ иҟаҵан, ашәақәагь ҭаҩны, абыжьқәа ҭаҩны, нас ақәыӷәӷәарақәа ахьақәшәо, ҳара игәаҳҭеит зегьы, ҳара ҳаспециалистцәа ахәаԥшит, иҳариашақәеит. Апланшет аҭараҿы иарбоуп уи ахархәаразы изықәныҟәатәу аԥҟаррақәеи афункциақәеи арежимқәеи аԥсышәала. Иара ҭыжьын Китай ақалақь Гуанчжоу. Уи алыршахеит аҳәынҭқарра иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Ари иахәаԥшит ҳара ҳметодистцәа, аус адырулеит ҳаспециалистцәа, ианаҳба иаҳгәаԥхеит, аха ишыжәдыруа еиԥш, ҳара иҳадаҳкылахьан абиуџьет, уи аҿы ари имаҷым афинансқәа аҭахын, 2 миллионк рҟынӡа, уи аҿы иҳамамызт уи еиԥш егьырҭ иарбаз ҳпроектқәа, уи иахашәалан ари аԥара, убри аҟынтә ҳара ҳцеит аԥыза-министр иҿы, Александр Золотински-иԥа, ианизеиҭаҳҳәа, хымԥада даара игәаԥхеит, избанзар ари ԥсышәала раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа рзы иҟалеит, арезерв фонд аҟынтәи иҳаиҭеит иара аԥыза-министр 1 500 000 мааҭ, хымԥада, абри ааҳгартә аҭагылазаашьа ҟаиҵеит, ҳара иҳамаз афинансқәа рхыхь. Уи ҳдырманшәалеит, иаразнак еилыркааит, шаҟа иҭаху, шаҟа ихәарҭоу ҳхәыҷқәа рзыҳәан. Китай, иаҳҳәап, 1000 цыра, 2000 цыра зынӡа иҭрыжьӡом. 500 цыра уи зынӡагьы иҭрыжьӡом. Дара ас имаҷны иҭрыжьӡом. Ма 10 000 цыра, ма 5000 цыра. Убри аҟынтә маҷк ицәгьоуп, имаҷны аҭыжьра дара рзы иманшәалаӡам, дара рзы алҵшәа амаӡам уиаҟара. Аха дара еилыркааит ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳҳәынҭқарра, иахьатәи аамҭа ҳашыҟоу, убри аҟынтә дара иҟарҵеит ацхыраара. Аԥсихологцәа изларҳәо ала, ас еиԥш иҟоу ахәмаргақәа ахәыҷы иааӡараҿы еиҳа ицхыраагӡоуп, избанзар, ахәмарга иахылҵуа абжьы ахәыҷы иҭахы-иҭахым ихаҿы иаанхоит, дахьынӡалахәмаруа иаамҭагьы бзианы ихигоит, идыррақәагьы ирыцлоит, дышнеи-шнеиуа ахәмарга иаҳәо зегьы иаргьы аҳәара далагоит. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы аԥсуа бызшәа арҿиаразы апроектқәа зегьы ҭакԥхықәралеи ҷыдалеи ирызнеиуеит. Аинтерактивтә планшет аилыҷҷа рхы иадырхәар рылшоит хышықәса инацны зхыҵуа абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа, иара убасгьы абызшәа здыруа ражәаҳәа арҭбааразы. Ари ашықәс иалагӡаны қәҿиарала инарыгӡаз проект заҵәык акәым. Ус еиԥш аԥсҭазаара иаладырҵәаз апроектқәа маҷым. Ҳара ҳусбарҭа аусура ицәгьамкәа ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳадыз ҳара хыҵҵас иаҳгаз, ишьақәдырӷәӷәаз аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылаз апрограммақәа зегьы наҳагӡоит, ҳахьӡеит. Уажәшьҭа Краснодарынтәи иааҳгоит ашәҟәқәагьы иҭҳажьыз, ус иарбаз зегьы мҩаԥаҳгеит. Фымз ирылагӡаны акурсқәа, фымзтәи акурсқәа ҩ-гәыԥк ауҳажьит, аелементартә ҩаӡара, убри ҟаҳҵараны ҳаҟан, асертификатқәа рыҭара, аԥхьашьа, аҩышьа, аиҭагашьа, аиҭаҳәашьа, абарҭ ирҵеит зегьы, цәгьамкәа даара, уажә ааигәа аԥышәарагьы мҩаԥаҳгеит. Уи акы, ҩба, нас амультфильмқәа ижәдыруеит, 11 мультсериал ҳахьӡеит, нас ашәҟәқәа, иааҳгаз ашәҟәқәа хәышәҟәык, еиҭа абыржәы иҟаҳҵахьеит аусмҩаԥгара иазку раԥхьаӡа акәны ацхыраагӡа, нас Андерсен илакәқәа ахәыҷқәа рзы исахьа ҭыхны Сергеи Зыхәба иеиҭагамҭоуп, интересуп. Уи ҟалоит, иара убасгьы ацхыраагӡақәа рҵара, абызшәа дырҵаразы, акурсқәа рзыҳәан арҵага шәҟәы иззымдыруа дырҵаразы, уигьы иара убасгьы ҟалараны иҟоуп, уи хазы нас апрезентациа ҟаҳҵоит, абарҭ ателефонқәа, еиуеиԥшым агаджетқәа рзыҳәан аԥсшәа дзырҵо алфавит ахәыҷы ихала иԥшааны, акомпиутер аҿы, ателефонқәа рҿы, уи даҽа технологиала иҟаҵоуп, уи даара ибзиоуп. Иара убасгьы аудиошәҟәқәа астудиаҿы иҭаҳаҩит. Аудио алакәқәа, ажәабжьқәа, ажәеинраала ҳашәҟәқәа зегь аудио рыцны, нас а-QR код ала ирыԥшаартә еиԥш иҟаҳҵоит, уигьы ӡыраҳгаран ҳаҟан, аха уажәы еилахеит, маҷ ҳӡыргарақәа аанкылеит акәымзар, аудиошәҟәқәагьы бзианы иҟаҵоуп, ҳактиорцәа аҿарацәа иҭарҩыз. Аинтерактивтә планшет аилыҷҷа лассы ашәҟәы ҭирҭақәа рахь инагахоит. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳамҭак аҳасабала уи аазхәарц зҭаху шәадҵаалар шәылшоит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Сабшалазы». Ашықәс ҿыц ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа анынагӡахо аамҭақәа ируакуп. Убас аныҳәа аламҭалаз Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҵаҩцәа рзы аҳамҭақәа ҟанаҵеит абылтәы еилахәыра «Аԥсны Оил». Ибзианы аҵара хзыркәшаз аҵаҩцәа асмартфонқәа рыҭан. Уи ала аҳамҭақәа хыркәшамызт. «Аԥсны Оил» аԥшьгарала Афон Ҿыцтәи аҳаԥы анапхгара ахәыҷқәа аҳаԥы иаҭаарц ааԥхьара рырҭеит. Аԥсуа бызшәа агәынкылара, армариара ахәыҷқәа рзы. Абри хықәкы хадас иҟаҵаны Аԥсуа телехәаԥшра апроект ҿыц еиҿнакааит. «Луман идунеи», ари ҳаамҭа иақәшәо анимациатә видеороликуп. Апроект адгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Шьыжьбзиа, Анана! Бзиа убааит, Амра лаша! Ари аҷкәын Луман ихьӡуп, шәеибадыруаз. Шьыжьбзиа, Анана, сара Луман сыхьӡуп. «Луман идунеи», абас ахьӡуп имаҷу анимациатә видеоролик. Иара аԥсуа бызшәа ирмарианы аҵара иазырхоуп. Ас еиԥш амультфильм аиҿкаара аԥсыхаҵара акыр иуадаҩу процессуп. Ус шакәугьы алҵшәа ауадаҩрақәа зегьы хнаҩоит. Хәыҷи-дуи инеибеиԥшны бзиа еицырбо, адунеи лаша ашҭа уҭазгало акы акәхоит «Луман идунеи». Бышԥаҟоу, Анана? Хар сымам, иҭабуп. Уара ушԥаҟоу, Луман? Саргьы хар сымам. Аԥсуа легендақәа, алакәқәа уҳәа ирацәоуп амультфильм злоухша аматериалқәа. Урҭ арҵагатә мультфильм ҳасабла аус рыдулазар, ахәыҷқәа рааӡараҿы ицхыраагӡа духоит ҳәа азгәаҭаны, анимациатә видеоролик аидеиа Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы Ирина Гарԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа арежиссиор Дауҭ Кьышьмариеи аграфикатә дизаинер Сослан Ҵәыџьи ирыдылгалеит. Сослан азныказы деигәырӷьеит ари аус. Раԥхьатәи сзанааҭ анимациа арежиссиорала исымоу адыррақәа сгәаласыршәап ҳәа аасгәахәит, азгәеиҭеит арԥыс. Ҳалагеит амультфильм аҟаҵара, аперсонажқәа рыхәцра. Зегь раҳа ицәгьан аперсонаж иеибыҭара. Аперсонаж данҭухуа, хазы-хазы инапқәа, инацәкьарақәа, ихцәы, илақәа, иԥынҵа зегьы хазы-хазы иҟазароуп, избанзар уи ашьҭахь апроект After Effects ҳәа иашьҭоуп, апрограмма убрахь иҭауҵоит. Уа еибоуҭароуп, абаҩқәа ауҭароуп. Уи ашьҭахь дурныҟәар улшоит. Зегь раҳа ицәгьан убри алагара. Аха нас хәыҷы-хәыҷла, иаҳа-иаҳа ҳаццакуа-ҳаццакуа ҳалагеит аҟаҵара. Ахәыҷқәа рзы акы анаԥуҵо, дара бзиаӡаны иудыруазароуп, рдунеихәаԥшышьа уҳәа зегьы урызхәыцроуп. Сослан аҷкәын иҭеиҭԥш анҭихуаз, ихаҿы иааиз иашьеиҵбы Луман ипрототип ауп. Анимациатә видеоролик аҿы иубар улшоит Луман, Сослан иҭихыз аперсонаж, акыр ҟазшьала дышиеиԥшу, дышҭышәынтәало. Даҽа персонажкгьы дыҟоуп, аӡӷаб, Анана лыхьӡуп. Саншьа иԥҳа, Анана лыхьӡуп. Дхәырҭлаӷьуп уи даара. Ацәыкьрақәа ҟалҵоит есымша, уи азыҳәан Ананагьы убыс дыҟоуп. Нас даҽа персонажкгьы ҳамоуп, аха уи Дауҭ иплемианник диазҵаауан, уигь Нарҭ ихьӡуп, еиҩысҵәахоит ҳәа амультфильм аҿы. Убри азыҳәан убыс еиҿаҳкааит, убыс иҟаҳҵеит, ахәыҷқәа иргәаԥхо. Арежиссиор Дауҭ Кьышьмариа изгьы ас еиԥш аусура раԥхьатәи ԥышәоуп. Ус шакәугьы, Сослани иареи рҳәатәы еиқәшәаны, аԥсуа бызшәа ирмарианы ирԥшӡаны аӡыргараз ирылшо зегь ҟарҵоит. Вообще я режиссёр-документалист и телережиссёр, но решили вот попробовать, и вроде как получается у нас делать мультики для детей и, в принципе, и для взрослых, которые хотят изучить абхазский язык. Проект очень важен для поддержки языка, чтобы люди могли учить его очень просто, легко. И, в принципе, мы подбираем сценарий и движение персонажам так, чтобы всё было пока ясно, даже без перевода. То есть, если мы говорим там, в первой серии у нас есть, где он говорит о частях лица, то есть там сԥынҵа, сқьышә, то есть он касается тех мест, о которых он говорит. Это очень сильно упрощает именно понимание языка. Шьыжьбзиа снапқәа, шьыжьбзиа сшьапқәа, Шьыжьбзиа сылақәа, шьыжьбзиа сқьышәқәа, шьыжьбзиа слымҳақәа, шьыжьбзиа сԥынҵа. Серия у нас есть, где мы показываем, как правильно здороваться, знакомиться, как правильно. У нас есть серия, где мы говорим о животных, как произносится правильно название животного. Даже есть серия, где мы рассказываем о движениях, то есть что такое, как будет на абхазском встать, сесть, попрыгать, потанцевать. Это всё показано очень простым, понятным языком и понятными изображениями. Асценари ари апроект азы илҩит аԥышәа бзиа змоу аспециалист Маиа Амҷԥҳа. Адгылара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Акомпаниа арԥысцәа рус арманшәаларазы иахьатәи аамҭа иашьашәало атехника аархәеит. Ари апроект Аԥсуа телехәаԥшра ианҳаднагала, ҳара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, иаразнак еилаҳкааит ари ҳхы алаҳхәарц ишаҳҭаху. Луман идунеи даара иблахкыгоуп, аиллиустрациақәа ԥшӡоуп, ахәыҷқәа иргәаԥхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳара насгьы хықәкыс иҳамоуп арҭ рҩызцәа апроектқәа адгылара, аԥсуа бызшәа ӡырызго апроектқәа ԥхьаҟа иаҳгароуп. Акомпаниа А-Мобаил ҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп, иҳадгылеит, иҳацхрааит, атехника ҳзаархәеит. Дара рыцхыраара ада амультфильм ҳзааӡаӡомызт. Амультфильм аус адулара иалагеит хәажәкырамзазы, хә-сериак хиоуп, даҽа ф-сериак азырхиара иаҿуп. Мультик полностью делается нами двоими, я и Сослан. Мы, начиная от рисовки персонажей, заканчивая записью звука, мы подобрали детишек очень хороших, с красивым абхазским языком, которые умеют красиво преподнести слова. Нам помогает Фатима Кутелия с этим. Есть планы по нашей мифологии провести, сделать мультики, но это уже совсем другая история, это совсем другая работа. Луман идунеи актәи асезон 20 сериа азыԥҵәоуп. Иааиуа ашықәсазы есымза ҩ-сериак ҭыҵлоит. Амультфильм лассы-лассы иддырбалоит ателехәаԥшрала, аԥсшәа ззымдыруа рлымҳа алашьцыларц, ҿырҳәала ирҵарц азы. Абзиараз! Ҳаибабоит! Сариа Кәарцхьиԥҳа, Заур Кәарҷиа, адырраҭара «Сабшалазы». Адырраҭара «Сабшала» сынтәатәи ашықәсазы иҵыхәтәантәиуп. Иаҳҭахуп 2024-тәи ашықәсазы ишәызнаҳго ажәабжьқәа еснагь игәышьҭыхгазарц. Ҳара ианакәызаалакгьы ҳҽазаҳшәоит иактуалтәу азҵаарақәа раарԥшра. Ишәыдаҳныҳәалоит ашықәс ҿыц. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Даҽаџьара ииашәымган, арҭ амшқәа шәара ишәзыԥшуп агәалаҟазаара шәзаԥызҵо адырраҭарақәа. Ҽаанбзиала.